Interior kita mulai cek dari bagian bawah ya. Bagian bawah kita cek alas dasar kita, karpet yang kita buka, alas dasar kita buka sedikit, kita lihat apakah ada lumut-lumut enggak bagian sela-sela gitu ya. Itu untuk mengindikasi mobilnya bekas banjir atau enggak gitu. Kemudian kalau kita lihatnya aman, nggak ada bekas lumpur ataupun tanah-tanah gitu ya, itu berarti aman. Kita cek bagian dashboard, kita cek ada lecet atau enggak, door trim pintu 1 2 gitu ya, kiri kanan, pintu bagasi, door trimnya, Q panel, kita cek door trimnya gitu. Satu setir juga penting. Setir kita cek penting juga ya, karena itu bisa membantu kita mengindikasi keaslian odometer. Itu. Oke.